okorire kiregento lero na nalio kumu appreciate litukeli ria kulia lero ekiagera ne litukoli yabo banta bange understand the Valentine's Day daktari ne lituko lia banta banchani yani boyfriend and girlfriend lakini ende idia chete beyond nonye daktari ga studio I can tell him happy Valentine's Day happy daktari. Valentine to you. Egorantu wancha ine ni daktari wetu agocha kira litukolia Jumaine otoa oshare na into mangana mange nanu ni mete mumwanchi tena moko tumachi message gocha se studio mata bi daktari happy Valentine's Day and mogo wancha na mako marora kende in fact yako baba basemia wa free of charge ngai mara nyoro basemi manga bno boye karo daktari agocha kira lituko igobano chi message ya happy Valentine's Day as daktari asinde asoyo minto Bwaito yo mto Joshua uta na baligerelia bonse bandizi TV baliyo manyete na barale bandizi TV abago tomachi ujumbe ngochinde koligere twatabalero it's a very special Tuesday ya Valentine's Day ekerobono abanta bange barobereti na kibago chego surprise abancho babo and what have you thimatinga na kikuareganire chego surprise your mother your father your husband your wife your girlfriend your boyfriend naboko manyiga iga ende nabo gutuma marieta abo egere to appreciate asenchira ya bene na gotabinga this is the first present ora umwancho woli bwanche tenere riare nyomba iga anyore nga sara na mukwane korwa sigeta seni Ndizi TV atafurahia iko karibu sana daktari asante so weka. Thank you so much. Thank you so very much. Wanyama kuba abeira mange etwachaga na Bwaito nyumorovelio ochikuega sa igo chikuega sa ya sinyapi. Ne meremo yaito lazima tumekelio gimono. Yes. Igobono nara motenga ya tibwateka suka kando kidogo kanywa macha muliro na matunda eliogiri mayo chakoirana. Na inche ndiete lakini nimejikaza. Na kidogo na rodendro but tunajikaza. Gobano mwacho mulilia tubwatie nchira emitandao no tulegalia Ndizi TV News Digital ensema ya Facebook YouTube Ndizi TV News na SMS namba nere gorabwa se TV yao na bogocha gutumekerengere likiao bono mambia libulia gocha se daktari of course ngo batabitole topic kolende tigana mwaregania senchira ya bene inche amonaya twaregania daktari to ase studio mashabiki na rabagani mwacha bange abande korwa na manga abande na rakoru wapi for the first time bago join Ndizi TV and for the first time baro daktari abango wanchira you introduce yourself egere abantu bamanyanga tuko na nane ndani ya studio bali barabageni. Asante sana madam Sara. Ando manyete una whatever is a special Tuesday. Ase bali manyete enkoro. Enkoro ni choreli ugali sana. Andre yarongo tumekalira bange sana ase gisimi cyabo. Na bange bali bakugolirwa amauga. Kugolirwa bali amauga ajolire enkoro. Igo litukulia lero ni litukuli nene sana. Ikia ni lituko togosherekea chinkoro chiito. Yes. Yani asenjiri bagote abana. Abango konyora na matukalera bakubulira. Could you be my Valentine? Are you my Valentine? Would I be your Valentine? Yes. Ona maswali ya yosi ipi igabule tina nenkoro ya nule bwanjo party enkoro yane na yosi ipi gakoba asinginjo bawo jole kara une madam Sara wegete mutima tina Sara wegete Valentine togende kikaro tu akole program usinga kiamini ambia mono murigereria na omotegereri Ndizi TV asili tukulia lero yuri wasibo ino gakurukuna daktari Joel Omayio na daktari Joel Omayio igakurwa sinyagitari ya Tenacious Support Center. Tenacious Support Center ni nyagitari ikurukuna alternative medicine yani asinjiri na alternative hospital ekero tategeti kubweni gone mario ariande abikire chemical kero tategeti kubweni guchinjira chirichinde ayenjirinde atigaire na Tenacious na Tenacious ni nyagitari ekerero ikobwenia ase orogongo rwa Afrika rwa mocha otanyora amabweni abo n'injira cyabo andonsi asinginjige ntegetangani etokogenda ne teknolojia igo yani na chimashini tubwate echigotumia teknolojia yekerero goko nyagitari wate igo no mugongo konyari gendo wakwe MRI na induntu bwate MRI igo asenjire ndena ekero teknolojia gonyo gusuka na Tenacious gonyo gusuka igo goikaria igo konyorana kwanyorire amang'ana otanyore andons asikanya yaito na orogongo rwitu rwa Afrika ya moja igo goikari gendigetangani gokora aiturgo chobote beno mutungo ngati ule mugongo ngati ule munarera abantu bakoenda bajikora ara sherekea chinkoro chiabo ekero goja mambia
turikote abana mpima ngondore na nyorete na korire gento gete ya ayebu yo bwate na siasie karo gocho gukirete yote kunya gote yonde na ya ndware to mutundu arete ayo gocho kire machine chiko muri ko mubire ngora yote binaga no gwata arthritis iga inda ya umbobe iga no gwate chiarisa iga mutungo gwatio chitorongo kohore no gwate stress ibinde byonsi goko binyoraga ari asinya gitari atenesia support center na atenesia support center yego toko muchibosongo muchibosongo chisemo chia chogo yani njire neno gokuru bosongo ko ndo chinyamira abo gwete taraja moja abo gweta prison sinjire chibere ngomero na chire osuke bosi yake mbarabare nesto ya naiwasi gose para rogoro ekero otigete para mate team cells ya sinararia karukiru na team cells gogo nyara otanya hari kumanye binte byonsi na gwake namba yesi miangoro kabisa yo munyagitari inoti sana ibere sana kianda ibere inye isano yani 0726 924545 gose munabona igadaktari ni simi ayelimete na gwake reception namba yesi minirande ni ngororo kabisa inoti ibere isato isana ibere yani tote abana O237 yani 0202020237 okobeke 0 mara kabiri 0 ibere mara kane okobeke isato isana ibere goso enda so mutandao ito Facebook abokoli Atenacious Support Center Limited goso Atenacious Support Center Clinic goso Atenacious Support Store Kisii naboko nyora ya gosoiri ase umutandao ito naboko so aso mutandao o YouTube Atenacious Support Center Limited limited rienge ndo wate account yali naboko rachibi cheito kendi yos kerto kwane kerto somia abantu kerto konya abantu kerto mari bagorji testimony naboko nyora interview nsigari aso mutandao ito YouTube so aso mutandao website www.atenacioussupport.co.ke na bane bali bagotaka gutumia se mangana ali andi tokurukana liuko yani ase njiri ndatete kulikira umunyagitari genta gusoma kwerewo egera mwa chibu ayo so agali aso mutandao bwe email ulike info@atenacioussupport.co.ke yes mbia mona sana very proper introduction korwa se daktari wetu Dr. Joel Omayio kurwa Tenacious Herbal Center na Tenacious Herbal College una eresire igenye gitalia segotoka igonera tole korobona mpaka chinze seto chabono mambia onyokware ngo montombo gan for the first time na mashapiki ali twaraswe emorobelio mambia chinsangi 12 wono kwa manyire ingoto bwate ase studio nainde kwa bahati nzuri nera to chitu atwara kera litukolia Jumaine igere Jumaine yo Obochenu nainde ya rero yagwera litukolia Valentine's Day una daktari atavire rero message chinyinga sichisimi chinyinge igo montako bolia will you be my valentine, you are my valentine, you are my everything igo bono lituko lia rero ntwabugete nga torakora etabauti yake tokwanire igoro yengana gete eyukero montako wenerete kumanya ase lituko lia rero kole ntaragendra igo daktari rondo chigore on green green no matter the meaning of green all green and white. White yarontomaide is innocence anomontole white igare with the peace igacha no moremboye alafu green igewetenete healthy yani monto obwate afya ingia na harmony yani nga it's a relaxing color, it revitalizes our body and mind yani it's a glowing color igawa daktari igari full compact yani agarari in green igetenete Obochenu automatically enchirende igonde in black and red to whatever it's passion, love and anger. Black bono nero netinete is a very it's power yani black it's very outstanding antabange banchete black mono igone tole mixture agine garako mix even CP igotogocha at the same thing na nimetiko senkala kyoko beka lero ose gray ose brown ose njango na daktari abegete ose pink ose blue ose red and what have you your valentines na mera abe calendar onskagicha okole litukelio kama na karibu sana daktari na natagete turamulikira igoro ya chin infections chiro tokonyora buna abasubati buna basacha chonsi konyora tole infections kolindrero
abegete debe special to kwanira about the sexual infections montara anyore out of that act. Asing njoli tukuliara, we are very pretty sure wande chisawadi chaba bakwenana is through making love, is through giving out themselves. They will submit to show their love, to show their loved ones. Ngambaba anchete asibali baraba anchani. Either couples, either boyfriends and girlfriends. Ebimbiro. It's very honest. Ngebinte ebimbiro roro. So ebinto mbiro roro tokonyora through this making love. Konyora tole sexual transmitted diseases. Mbuya tomanye, mbuya tochimanye, mbaro banyore kurumaiga bata manyete kulende bono batumikira maliogo ba wenre. We want to know the sexual transmitted diseases in Chirechechi and their symptoms, signs, their causes, and their treatment, their prevention, and all that. Thank you, Madam Sarah. Ekerto kuiranira ase emechandi gwata tuju kwana litukulia lero ekorokuna chin infection chiko so ase litukulia lero litukulia lero una natie kote okulitangani ni litukulia lero ni lituko abantu abange bakolitumia go follow their heart tandiliga songo ligotumeka likorokuna assumption 90% ya bantu mwanya bantu eko bawa assume una litukulia Valentine eko liro dia sa bantu bakoletaki banchaine babiri abanchani ego nduri kobeke liete lia Samson ya tambe mono because liwataja sa bantu 90% of the people kwanye kwa geta bantu 10 oyo monera gwiko maite na Valentine na bongo yira se mama bongo yira sa bana na ndori gere ko bwa mono oyo tete ko ye direct tuchia sanga agura nyore na mise tie side ye igo abangere romba toke mabwate pressure lakini ndio mnaona ndigireti Madam Sarah ate abana chikaro ma chikara ni chawaswati ikali ya Prague egego ba society na power ande kalongo nyokina yakuru kale to maite no muntu be bwati gali nene ige ya Prague jibira ni kuruse ona bwati chibes ona lero ni manyete na Sarah ubwo chibes mu buko nero ugo surprise somebody anyway so indrali wate abankelina ekero litukulia lera abantu babwate pressure sana especially the other sides tinda tikote abasaidi kia kini iliego chikotenenese amo ya finance asinge njo yake omuntu natagete zawadi abeko baliuga omuntu natagete airusiko aguliro no enaka ngokoiga no enaka nsuma terera bantu kunyara bali wa afford chingo kuri butambira kini ya lero very special natagete ko ndaguliro matunda bakuruka Del Monte ondoyo gosibe kia yasibe so litukulia lero indire involving sana igo abantu bali bali gasi bona iga lakini bakonye gosabana ntali ko bigasi yege kamono egere njugo spend jiza chinke asenge njonoro jete economy ase korte ase lakini pressure yumanyete na be ni sate dini yu nonye to sogeti nonye turi koira monto out lakini na very new because oyo watolense am o expected yo be Valentine yaya era na bwate some demand na era chire nkoro ya chiganyete na tigangondorera yaro nkeko igore era abantu ngumira na bale asobwanjani na abandi bali bagwetana lero asobwanjani asinge njo pressure yaba so much lakini tanyari tukwikira nigende bona ekera abantu abawumiranire bali ba 90% twate abawa assume una no bwanjani bagochi ngumira na bale to make love to do sex maite kero munyagitali ade studio kwa nento bunake kokora ubwanjani gose ko perform act ya sex nekero abandi bakumirana 60% yaba bawo kumira na lero bako na protective sex asinge njo yake egobe bakagete na bege na ine ego bakagete ne bamanya ine abandi bali out of excitement akonyorana yani tina miake yose binaga kina nanya konyora muntu ko kolera ebigwa nkorere lero so tari kunyora the fact una ibintu biri kurumaega biguchi kumu affect after kolere ko celebrate ekia kolero lero ekemo kiabo no buroire nekero gochi konya ko umiro uriro maega yae na bochi ko affect for the rest of your life
but umanyite ndero lioko kwari gosherekea naenda out of excitement njagera kwanyora kwesoiri asoburuire bukare so oburuire obutoji gukwana rero namaruire usi n'oburuire bugochi gutoka bwambukisiru uhetera asenjera yogo koro bwanjani tukurukana na sexually transmitted diseases na ekartoji gukwana igore ya sexually transmitted disease na maruire aria usene chi infection kiria chigo chigoso uhetera sensemo yokomekyo bwanjani abange karoma ite no komeki uwanjani egoma ite no komeki uwanjani tukurukana sexual intercourse ndubwate oral sex oral sex nero nguchiri utambukiria bande uburuire obonge egomanyana mumerana sale agia mwende usine picnic wa adventure gokora ki muna mwata araino kwanyorana in the process ya kissing and hugging mumerane into contact ya fluids chimo chabo chire saliva abakonyora chiabambukisire uburuire use infection tokorokana an STI yani sexually transmitted disease so ekarto kwana igore ya sexually transmitted disease no infection use no buruire bogosoa asenjira yokumira na kimobere na ekarto kwanira umojando eitore bacteria use viral igo chi bacteria njire chigosoa asomobero asengi jumomerana kimobere asengi jumomerana kimobere goetera munwa asengi jumomerana kimobere goetera ase enjira ya intercourse nechi virus njire chigosoa asomobero asengi jumomerana kimobere again chi virus njire chigosoa asomobero asengi jumwaka into contact na fluids andi bawate amuno bono rero likubalire igatoroje tokonya gokorora nabo montago ko ana yani ago seseri wocha sole anyore obosiarire fluid eri kurwa somobere tokoroka mate anyore akwambukisire an infection so chi infection ichonzi go chikwana tole asobwagare maseyemo lakini as introduction erina rero tochiko kwanira infection ikorokuna sexually transmitted infection bia mona sana daktari asokibeka asobwagare na ende buye igose luga tokoigwa jwe ndombiro to washium na ende bigo chabia toletara bakong baadaye onya ndibia kwane tu mapema amangana afya aikira se amangana yechinsoni mono abantu bataliko na kubwatia because ekero muchando konyorire nsone tiri uchi yatoko ocho batebanga nkibono ntamanyirite mapema igona kitolege gase studio tokana mangana blank plain bunare egere twakonyeka asamatuko alibosio totara daktari igoro it was World Condoms Day. What do you understand about this day? Na injing understand better because na wanya mbwate understanding very different korwa se eyabanyagitari bunaine. You see litu komuna bone liegoro ni uamasiso yani no kwa bante information about obwanjani igobwanjani bo bete extended kurugoro gocha ekarto ko na igoro ye condom ndobwati anything kire separate kuru sex because amanyete buna bono abantu abange abaibori abange bari gukwanira abana babo igoro ya condom actually the contraceptive tokoroke condom umupiro ryo gutumeka rero ire female and male condoms na ekarto gukwanira igoro yeri tukuri igoro about the World Condom Day egotuminetina we are talking about sex na protective sex igo asenchire ndena ndobwate sex which normally is sweet and you can explain but nitakire be protective because even to biko chakurma the after party ya sex is painful and is long life because negento you will affect it to kerimo lakini for the rest of your life wasoira sakon asengenjo yake ekero otari gutumia protectives ene protective way ya moyabo ne condom ekero otari ko yetumia imagine na onye no mwana orenge school abeire murito asobuga mabwaye bonse ta kwebana ina beto muibori kinde school iko is something that will affect the rest of your life muno tari ko yetumia protective yani senjere ndeneri abana barero nabantu barero bahangire wanjirana una you must abstain so we must talk about it
Asingincho abstain ya vile nkong. Lakini for those few who can abstain, well and good, kongole. Lakini for those bagote bana, no, ndio gete ko test sexy sweet one lazima tokore. Tumia protective. Because na go protect kurwa soko wa pregnant, na go protect kurwa soko nyora STI, na go protect kurwa soko nyora UTI. Igo asenjerende is a protective weapon. Nere machinery ubwate. Onye to kunyara go abstain, ugoli bunduki yao taranero. That's why nonyene kiombe Obochenu ensenge ma WHO ngiancherete bakantwaro chenga empire ya chite kaba shortage ekaraliwa sense ya Kenya nga abantu bono babeira abange bali bakoyetumeka ekageranga baka request more condoms egere bakonya abakenya igona kieko gere gocha prior to Valentine's Day, because we understanding what happens as it's called Valentine's Day na daktari at every day. That's why World Condoms Day ekoba celebrated prior to Valentine's Day. Ego cha tarehe 13 chumetenyoka bere okera omwaka. Na Valentine's Day mago cha tarehe 14 mutenyoka bere okera omwaka. That's why igo banto mbarueti mbaliare nobo maene na kitu atebere nga chinsoni kando kidogo toe we facts chito wenete komenya na chito wenete komanya tomanya na kito we tanga kurwa se binte bike gutumeka chinsa nini kurito cyo gutumeka chinsa chinyinge asogo chakolenda amangana argo cyo gutangeka asobo oboraisi ibana kito kwanira rero sexually transmitted infection tomanya nganchiri chiechi nechi nyinge chiri daktari atoeresere one by one na kitora chitange egera tomenyo bugima buri afya kere meberere bya kende gyonse kego koreka igo bano tobwati Ndizi TV News ensemo ya YouTube abaigo Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook. Karibu sana daktari ona toswe emaseye. Asante sana. Omurigeria ekaraturigirite kurwaria omurendera atinyuriri ige namba ngurunde mara gatatu na kawaida na rudi ndimo ayibike karamu ya okoboko ni asukurika egero bang omanyete ekaratu gukwanira igoro ya sexually transmitted infections ama diseases STD ne machando ogu affect abantu bose omuchando yokuru kuna sexually transmitted infections ne chinyinge chire abajikoba chi virus abajikoba chi bacteria ne kartu gukwana sexually transmitted infections dominate inase ukigo affect na setokoro kana private parts your sexual organs or your reproductive organs some sexually transmitted infections ama diseases ego affect the whole body na hande chinde chire deadly igo asenjere ndeto gukwanira omojando orororo okori onde bwenzi na ndogoita igo ne kardo gukwanira igoro wosego semania igoro yomochando okoria chisema osokoretwa asinginjo yobwanjani lakini o affect umubiri omugima oikatu kwanire eyama aseyama ikiagera igere mengi muna bono asema tukoma keiga eri ujuma ga emetie nyimekeigo I believe no mutinyo yo mebere tato rumor went around gose word went around una omuchando kuru kuna gonorea omentri o advanced you see awanda bange na kiri ngakiene ntwa kone to buruire ningi no buruire na baro ngonya ku imitate buri ngonya gotema buri kuri techniques cyo kuri mwanya bantu so omentri bagata babeire I believe babeire super obe aibe kalindiriyo sio comment kuru abo engende yani what people want to explain to you expert ngerina omuchando yenchira twayo manyete nenjiro wocha bono uri tofauti nando ochakire utwara some resistance na sinjiri na goso ira sole tugonyara gukora kubweneka so muraisi lakini bono muchando tokorukana usichi infection iki nyinge tokorukana sexually transmitted infections ekero chigo so asole muna bono bali baranyore kwa pati mbaya banyore litukuria rero echi asymptomatic yani asinjiri ndina njiri gotwara signs yende yonsi uratebena muna narara n'umuntu pazi ongeire usubo narware na goko batumanya ekoira matuko makeigo egwike yamo umutinyo yomo imanye uchaga koreta signs ose symptoms so by the time we discover na obe
na twere gonorrhea na twere syphilis na twere ki okonyorana ama tukairi one karo cha kumnyoka nechi antibiotic bali batari konyara goika tenacious na bona nyore chia very resistance bona sinjirende ngenda so bwango na so oboma so bomo tuchakira umuchando na kwana okurukuna gonorrhea is one of the STDs. Umuchando yokurukuna gonorrhea n'umuchando is a bacteria ekoretwo ne bacteria kurukuna na isura gonorrhea. So gonorrhea ni bacterial infection lakini igutambukira kuruase ukumira na kimubiri. Yes. Uko change fluids. Yani na kimwa umira ni kimubiri mwa change ni fluids. Chiswa ase system ya oyo mubiro watambukiriwe bacteria gocha so mubiro watambukiriwe infection ye gocha so mubiro. One karuga atambukiriwe infection gocha so mubiro ya chakire gukori naye igo asenjere ndi gwatokire watwarire umuchando kurukuna gonorrhea. Na kyo okora omanye na twarire gonorrhea ekaruga atambukiriwe kigima turukomanya na bukuru abu ando chiali otebena my Valentine was okay I celebrated nikakula nikafanya nini tukafanya sex tukamaliza kila kitu iko sawa lakini after a few days afakonya gwachakire gutwara imanyiriri bikebike ikiagira ni bacteria muna bacteria neons na fakonya rekare asoira system yao goikera so ira ikaransekire imanyi gochaka go produce imanyi gochaka go spread to other parts of the body bono ekara asoira so mubiro ngo affect ye jinsi mo chao Johnson ekerero musacha na fakonyorana after a few days wachakire koigu ebiaga so no biko ndi jinsi amecha ma ibirira bano mbwateri nyinge ngakinde ama tukabira tote wiki ya me akabire na fakonya wachakire gosokia aga discharge ai kobegete yanga buye gochikurusi gose marogoba kwanyana kiebwata aga discharge gake avu tama tukoma kego kwanya ya rosiri inflammation mune kunya koli SML ya oyo bosacha bwo nafokonya ya jire ya affect nensemo ya ye yogo itira mache aso bosacha tokoroke prostate kwanya ya rosiri inflammation yo watwara umuchando ukoyuna amache kwake gosiri uchi kuitira gukora wachaka kuigu some pains nafokonya mune kunya gokina ikiatu ate abani gochaka tabwati saini ende onzira mune kunya gokina kwanya ya korete insa pain insa igasake usikwanya oroko igu pains ase tokorokana ase penis yao ose ase testicles yao iho ekerkwanya rumo chando uno yogonorea afukonya kwa na munangora paka wacha kwa nyango wachake utwara some sauce afuko utwara sauce chigocha nandi chiasira lakini na ningo te goikachira asibono chigo cha korosi kiture twali sasa ama rases asichinse mochia Johnson na fugocha kuikirasi bono gochaka kwenda gukora ubwanja nibwao gose gukora sex mwana wata bale neri tukuri okwana munere wanya watware some pain na bokonya bono goikire asugutwara omogongo kiara na begwa affect pa komogongo wanya wachaka gutwara pain yo mogongo na bokonya wachaka gutwara lower abdominal pain na bokonya wachaka gutwara liberera utamanye tina neri yake igo asenjere nena omachani kwanya ro muchando yogonorea na bokonya ibimanyiri bune bina kwanire igo asubwango kiara muruira na mangana kinachira o masobomo egara tole na ringa tuguika ukwana mbia mono daktari. So gonorrhea no buruire gosiri infection ere egocha through sexual acts igo na inche na mayedenga bacterial infections ne bintogete bingao bona inche na gonorrhea is a super disease etogocha okwana no tainga yekoru what brings it but nachira konyoranga it's one of the infections chigocha after sex because after abantu baumeranire kimubiri wakwanire igoro yabasacha daktari asobwago nataka ontebienga how long anyo monto nyora rero as a man how long ngentongere ngora abantu bagotanga mbaro bagutangana kumanya very fast than others timedo sina baswati go sina basacha that's why ndete kumanya how long matukali ngakoira anyo kwenyorere today omosacha kumanyanga something is wrong with me. You know, munere infection. That didn't get in specified na for abasubati wako ire wiki ya mosi ibere gusaba sacha. But you know after research whatever na bantu gitengo nyora bali bwango but 30 was 10. Asibono iga egento go determine ata infection kira to ko mubiro
because ndobwati UTI pre-existing ndobwati na ora nyore ngwabwata nata pre-existing infection na imbonya masibwao immunity yao ngakie go defend faster ngakie strong angana igo ase ekro nyamasi bo boko nyara kurwana it can take wrong either you are a woman or a man ekro nyamasi bo bole weak na boko nyora yachire bwango aso monto aso musaje ko saso muku all right yes bia mona sokwereneria libuli elio daktari sengencho chinsa chetondo chenga ebuna tuacha kaiga chikare kwa herida ikideka twanda subwango egera tolo sintuki ukoro tokwani rigoro ya gonorrhea is an infection egocha through sexual act is one of them. Another one ndara enda another one wasibati ngomboli bale na baromba liko nyara gonori so na barabun kwa na subwango ekero kwa nyore infection as a woman na no what symptoms yuko igwa na what imanyiriri bika bikorara iko asomusibati aboko nyara the first 1 week what anything at the second week anyobunya masibo obole byo na ateba the second week na boko nyagwa cha gutwara aga discharge kale nomo yani kale kiria abali abange bagwasi mwits nomo na boko nyarwa cha gutwara some to pain ekero ko urinate na boko nyarwa cha gutwara some itches yani okweyagia achise mo chao Johnson na with the time na boko nyana wacha gutwara the private part source na boko nyara after some time watwarire in your pelvis area watwarire pain na boko nyara after some time umusubati watwarire mugongo na boko nyara after some time wacha gutwara a discharge egosoka eri white eri thick kwaendera no una matuko akonyako osoka kwaendera gochibosio yes menterega abo naenda sabasubati na boko nyara kero kende arufu mbaya sana kutoka sehemu za siri. Yes. Harufu na vegocha with the time as a women na harufu na vegocha with the time as a men. Lakini sana na vegocha chinsemo chansoni na vegocha kurumuno. Okay. So to some people ego nyoro chako gutwara bad breath kurumuno. Tali chinsemo chansoni chioka. So in men oko nyoro chako gutwara harufu etali boronge na ndio no isikiki amaino no kora brush. Na uwe sikiki gwakora and kwanya gwakora. Kumuna bona bari bagutwara harufu kurumuno embe bad breath asingi njichi alisa. But jialisa ekarwa prolong yani wa skip the meal. But ekarwa ate infection. No skip meal no ta skip no brush no ta brush. Ayo harufu itatoka. Yes. Bia maana sana. Mwanchumaleto na Dr.Joel Omayio-Tenacious Herbal Center andi na gotetia kera okwanira mochando unde bwensi aigase studio yemineti mbabwato machibu yemechande iyo kerokore ayano gosoke masemo mpaka Tenacious Herbal Center egotoka ime ya jogo igotoka somo chubo songo buna by direction kurulitangani na ende nache kuirurira kero togendrete igo mochando unde bwensi okora daktari agokwana igo manya akona uwezo bune nyagitari ya Tenacious Herbal Center mbabwate chinchira cyokurubu gwenya abantu babwene na abangi baweniri asigeke gyonsi babera sobokorari na muteti achara ndetera babere batatu bararubu na ushuda barateba na kibarenge before bataraika Tenacious Herbal Center ende karoba igeto after ngakibagenda takomenya afe yabo yabete bya naende igonto chito barangeri nto chitokoro morobuli ya senchira ereta bauti yake keroto konyora the very victims batokwanire batatebi na abokorari kuro Tenacious Herbal Center na kibule aigana daktari araja kwa na totebi na ntumubwatesie kumbe tayore ngabokorari mboyo lakini rende mborororo nchibwe kanara ikire na aroro bokorari obu is services ni gochire very smart inkobatebe daktari tuendele. Yes. Chisa chito jwe jamunyoka ekajimanyete na mwana to kwa na sensitive muntu na aligirete. Yes. Na amaruire are sexually transmitted na mange. Lakini kitore ko kwanira na 3 na 5 where and good. Yes. Omochando nde ukoba transmitted. No mochando kurukuna chlamydia. Chlamydia no mochando ukoba ruase sexually transmitted disease na ndo baruase urinary tract infection. Okay. Asenjire ndina na boko ba transmitted through sex. Okay. Na na boko enyora mune urinary tract ndio sigocha infection ndio si urinary egocha. So omochando oyo no mochando bado we infection ye bacteria. Ekerogo cha sumobiro you either
get it into contact ya fluid chomobero either sexually because muna tuwate abana tuwate oro na physical yani the intercourse bono omochando yo media na oro no bwate ebimanyereri kata ekero soira somobero ekemanyereri tangani na ekero konyorana ekero soire muna most infection chikoba amatuka matangani abera atatu pake wiki ekero bunyamasi bwa bole boronge turi konyara gukora gutwara any symptom ende yose lakini ekero jakire nabo konyorana oretire infection yani ekemanyereri tangani ya fever okonyora libera ligocha na ndiriasa libera ligocha na ndiriasa omochando kabere ekero kwanyorora omochando okore media na ekero konyorana ekero gochiko goitera maji gochiko kora wachakira gutwara some pain unabona in men ukoigo yani ogosambeka gete at the tip ekero gukora lakini ende muno kwaru kwa ndo chiari orebuya lakini muno konya gukina abakonya wachakira gutwara frequent urination yani ukoigo kara maji byachiri bikeko bigugosamba acidity ya mentally asa maji aliao bono kwanya ugoitera kwake egento kene nekero okonyora otete kwenda kemobere no morugyo gosira omusani ho kwanyorana okutwara some pain ekero raso musacha ekero kwatwarira omochando yo media na oro nabo okogendera okosie inflammation ase chinchira chiao chia urinary tract kwanyora gwachakira gutwara pain sa nabo kwanyora o affectiri ase urethra ase omosacha ase urethra ase omusubati so ase emekarichierie gosokia macha okorwa ase kidney gocha isiko nabo konyora yabeire affected so asenjeri ndikwanyona ogotwara difficulties in urination gose koba frequent gose sometimes nabo gotwara a delay bando baotagote abana na suto sembwate blockage ya inendete yochao so ekero bwato mochando gose kwanyora mochando yo media nabo konyora koreteire ebimanyereri ebinde muna bonenda nabe gokoroma bando bakagana ne chialisa egokoroma serious asinga injury infection infection inde ya gatatu tutarenda abo Joshua no mwachumuligeria mbambolinga chlamydia aseluga ike Gusii mbanyanyora bya basena bolego mchando chlamydia iraundi ndingo chogocha nonya na kore research asumu chando bwe chlamydia asiri etali ike Gusii ngote bya asiri etali ike Gusii lakini asibono ni chlamydia twarorenga a urinary infection yogocha se a urinary tract ya omosacha gosomusubati but it's an infection lakini nabeko transmitted through sex yagenda somuchando o sexually transmitted omuchando nde omuchando tokorokana syphilis na gonorrhea na chichia manyekanite kurukara chiatwa history entambe sana yokuria abantu na ninyorete kana ari gonya gukina ndomoke na oboete binte sana abina ari kuigura kinti mai sex ningi lakini goigune na syphilis yali etomuntu so omochando kurukuna syphilis no mochando obeire for a long time but is a sexually transmitted infection or disease bon omochando yo noro ekero soire asumubiri w'omuntu no mochando mobesana and is deadly ngoitore bwangu kubwana gonorrhea lakini naende noro bono okurebisa because ekaro ira somobiro na bokoreta ka sign ga disappear oreta ka sign muna bono koreta ka sign ke so oseke kanga muna ne alisa osekanga mune crank kagoche gakuya gikwarana na gintu ono kiandire gai kagenda nainde lakini umuchando yo buya bwaye ekero soira somobiro immunity correspond bwango sana asoko ye divine because it's a serious infection yani umuchando mobesana bono ekero gwa soire na bogokire wiki yamo kwanya wachake gutware ntokorokana na lymph nodes yani ebibera na bigocha sintigatigi lakini sana asinga njogo tera through sex ugo chansa ko yinyora na gwatwarire biberansa na obigocha ndibyagenda yacha ndibyagenda ni sababu ko ribere bigocha na singa immunity tete kurwana mune ko nyara egere serie bacteria kurwaso mobe lakini bono na yaro manyete kurwanire yanyorana na biko nyara kana yabuire immunity yagenda kobera ro osechi abera atipa yani chiarenganire yagenda kobera so mobe so kwanyora no bwate bibere bi ande ake kwanya wa muna matuka gonyo usuka abakonyora achakire kosokia a discharge ninga maira te pass kurwa sijinzira chiao chiwosacha ekero gochikuitira mache okonyorana ngosokiore
ibinte birabu aita bikoburukana asa amache goseno endi gwakode goitera amache goseri ugochaka kwanya byatanganire asingincho nkorosi ngoitere giseri cy'umubiri wango sana especially kinsemo cyao cyobo saje cyobo kungu kwanyora o discharge ya chakiri gosoka gose pass ya chakiri gokora kichakiri gosoka eyento kende ekero mune gonyo gosuka nabo konyora kinsemo cyao chansoni ukoigu byagaso ogweyagi bikwarosi ebiote tukuruka muna chialisa lakini sometimes na obigocha bitali painful so obwate muna na mote lakini tali painful lakini naroro so abantu bandindira wasi muna bana winteke mbwate kerega ando manyita abande karabago nyakoro bwanje ne bwabo mbali kolirani baro jinse mutia yakiro monto Johnson so kwanyorana tubwati anything ostubwati no pain ndora tebe no banungu chindi ko igwore karongo kora sex so abantu bako nyabande te gokora committed act banyorana ugotambuke rikore igoro mono asinge nju ya mota yali jinse mutia lakini mone ekero akolire liote na boligo ruoro yabwena andiria chaliacha yabwena andiria chaliacha egento kende okonyora na kero kinge bwate asense melia machao amacha yao na bakonyarika nanyara achaka ko batiki asinge njo na bwate te passes akuruka na mega ngoini kirisire acidity content ya samacha yao anyora na bakonyarika na achira macha ngamirikiga na bakonyarika na bono na era asinge nje kuri kinse mechianse abakonyora bwate pain in the testicles o se pain ya kinse mochao Johnson kwanyora na bakonyora yareti inflammation pado asijinse mochao Johnson na bakonyora ro koigure pain insa na bokoigu around the pelvical area the pelvical pains kurubosio paka maiga igo konyoro bwate pain ye kurubosio gose goeta around munda batana ngoigu pains igago etaiga nando umuchando yo na bokori onde bwensi ane karuta otari active sexually na bakonyora gogokoria ikiagara no muchando gutambuka ni infection gutambuka so kwanyora pains erega iga around goeta na bakonyora okorire osoire me paka kwanyora na the lower part of the abdomen and dokorokana lower abdominal pain chacha gotwara pain and bone karo konya gokina na ona bokonyora retribera abokonyora retri umutu gwatirio karioka na sometimes yogoika osiri pake appetite na bokonyora change a color of the skin na bokonyora retri rashes ya skin yokonyora no bwate bintu bunebi ebitone bikonya korwa ebimaira asijinse mochi ao chumo bere goeta na bokonyora ase igase jinse mochi ao Johnson warosir bon amaute around aroro rioka na arona ngotokare ka bwate smell yes bema daktari syphilis is a very dangerous bacteria sana na nyuma yede njobono na kagetenga gonorrhea na erona injina obwete kurukare kero monto ntobate binte but I never knew syphilis is so delicate and very dangerous like that kero toka ndreta igatiga nga appreciate bali bagendre gutuma chi ujumbe nara igukoro kwa Lydia Nyaboke koro chinsemo cha tabaka gotebanga thank you very much daktari kwa kuongea ukweli. Ni ukweli leo ni siku ya Valentine, kuna mwenye atapewa mimba, kuna mwenye atapewa ugonjwa na kuna mwenye atapewa hizo infections. Asante sana kwa kukuja kwa studio na kuongea ukweli huo. Pia mwana sana Lydia kurochense mochia tabaka. Divina Mora kura South Mugrango agotebanga daktari ubarikiwe sana siku zote tunakutambua. Eren kurochense mochia South Mugrango agoteba good lessons oyo kuigwa ga kitigaigwe. Kolende no mbali batata getiko igwa tigabaigwe ritiko lia lero as much as we are on the Valentine mood we katumanya the other side ebintu bigocha through Valentine Day. Bia mono sana. Happy Valentine's Day Sarah na daktari ndani ya studio. Happy Valentine's Day to you too. Whatever following keenly and I'm learning a lot through sexually transmitted infections. Asante sana daktari. Biamono Edithi Mora kurachinsemo chiamiriri agoteba na inche na onde ime asumorobelio. Happy Valentine's Day to Sarah Ontita and daktari ndani ya studio. Have it a blast. Na ende biamono asugu kwanira igoro ya sexually transmitted infections. Gati ya balimo ganete utomachi jumbe cheno abo balimo gutoma gwetera se namba yesimi eyueregabo ase TV yao. Balimo gutobote gwetera Ndizi TV News Digital abonensema ya Facebook ndoche
Hoffman mwana wa mzazi agoteba ensakya team happy Valentine mbia mwana naye tuara happy Valentine Day engia. Claudia Nyakezi all the way kurajinsemo chiagaiga embassy jirani ya itogabo agoteba happy Valentine's Day timu ensakya barikiwa sana. Nayo genda tutume karangara kiao getume ekiagara twabata these are unique Valentine's Day ya bene karutwa koromorobeli Obochenu Jumanne in a very special way. Virituta keire kumanya vigoja post Valentine's Day itakuwa na pre Valentine's Day nkwaro chentu celebrated tukolia World Condoms Day iyo kwenda hand in hand na Valentine's Day. Mbere bie bitogwenerete kumanya egere tuike gutanga on time ntonyore michano na kidaktari amwire gukwanira one by one sexually transmitted infections chirichigoja ntokwanira gonorrhea tokwanira chlamydia yes tokwanire syphilis amabolino gendrako yatoma na roboliri boligete kongu na endelire fact abantu bagwana takolimanya nkobolinde kirigo na inje ndete kumanya korugabo asenchera yoboikerano. Daktari karibu tuendelee. Ekara tuikire gatigati kwa ngire break nambari twatete babike karamuzi nabara unimbate bina na inurike namba yesimi egere tokoreki egere togendere gochimotu yes so asiba nabara bago tuchini bona bate bigo na ligeri Ndizi rera manga namba yari oyakuru ku Dr.Joel Omayio yes kurwa Tenacious support center na Tenacious support center ninye gitari otoko mu chibosongo gajise mo chiacho ne yekerero aigogo chari ogopimwa yani dotena chimashini chito chigo kumurika chioka ayigo ikaranzo kirumnore edogote ina bumutungo gwati orokogoro mogongo egero bwene ni namba isi minengororo kabisa enoti sana ibere isana mo kianda ibere inye isano yani 072692 4545 ini namba yo munyagitari lakini naye gotete gwake simu upuke mapema gotete gwake simu nabone namba yo munyagitari elimete bandi ngonya gwaka bali nimanyete ayibona igana utonye gwakira daktari akira reception na bokonya reception ne bwate namba irandre ni ko 0202020237 yani enotibere ko marakane kinambe josi chiko ba 15 arabu beke isato isana ibere abago tebi na bogo puki bonega unabona maitaka obangari nkurure arioka asinginju yeri tukulia rero andende sara kara ndi quest na onda beka matuka babere lakini ntukwane padaye ngotegera muroberi pake karutugo chiko kora tugo kora yes bono ngendere muna kwangari bagangendere omuchandonde no tukurukana apes apes is a viral infection. Okay. Na ini infection ekoba transmitted sexually. Na apes nduwate apes zoster. Na apes. So apes zoster numo chando bado ne virus is the same name tatigalinda abantu bakonya ko yakoni byose gatiabo. So I want really apes ryoka gomanye na obunoburwe ne virus infection. Na ekerego chaka so lego sekara yakurire era symptomatic. Lakini after matuko makego nkoretere bimanyire muno mwe virus nyinge chigo so aso mubire chikora kirake. Na nili kubiri muno cyo konya gukora rero ndije rero liaje ko moisonde hono rero likonya koya likonya kotoba. So ekara asira aso mubire go so ayakira. Pati friend ya enero tuguchiko kwana na inde after apes. Ekogera abantu abange bago associate apes ne friend ye ya ko tebinde neri. So apes no ni infection eko so aso mubire ya yentege tangania okore kare abero egokira ya affect insemo chao chansoni na ndo manye tengo so ere paka manyinga imi lakini sana sego sokera na skin so okonyore gento gegoche gokweya giga kengalimu kara round gokonya kweya ikanye gosuka round na ganda kangalimu na bora at first na bora gatuliti buna limu masiringi yes ekero kwa kenyagiriga ekago soki maji gete binge maira na boga gochaka munaga tuno kwa ka gasoki maji binga amaira kanye ko gari round ande karwa katuritiri kabwena ande gasko chiensemende usigasuka next kwenda iko asi abumochando yekero soira sumubire sana na bogo ogoso alia sinsemo chienso ore tagandona akatuno igabuyagi karuoro kamita kabwate pass tokorokana abscess
Arafu ekeroga kogeya girikanye ko circulate na buga gusuka kae no kogoro na buga gusuka kae ndo koboko so herpes zoster ni viral infection lakini ego affect almost umubiri umugima na to kwa nego ya herpes zoster yes ose herpes ni infection ose ni virus inkoretere imanyiriri binde binge sana bigo cha so mubiri kwanire kama kya pole ngwanire kama imanyiriri kama sekende ekero bwato kwanyorire infection yeye na bokonyora wachakire kutwara trikoleta discharge wango lakini ekero gwitira machao because yesoete maase urinary tract na bogo une ekera gosoka inakuja ikiwa na moto na choto sio ya kawaida lakini ndebwa that pain mono uko igumune ekero bwate syphilis gosegonorea gose infection chinde lakini na bogo iguna amaja ne squeeze ga gosoka urine yane ga gosoka ari na bwate liberera muna akosoka bata muna ukora wakora wadi mukabi lakini ekero wakorire ku urinate unasikia kasamka itchiness yani uko iguna ne kagasugite gacha na ndi ese miji chao chansoni yani ubusaje bwa usobo kungu bwao nsanko iguro nye kwagi bwa gasugite buya bogo chake ko bwagenda na ali ase ikosokia kaute ka because yarate lazima necessary yerete indike twate abage koro kuna leave notes gose pole lazima erete indike twate abage ko baga kebera yes erona begocha ekirego lakini gocho konyoreka dalili agatangani gachire wachakire kuye gagocho koligererio kugoro na kine yagi abekoreta no kugoro nsari because erona infection yegoso through the reproductive system yao ose through the mouth lakini yaso ya spread to the rest of the blood ose the rest of the body dio kaigo kwa makonya gwachake gutwara liberera kwanya gwachake gutwara asinginjire virus naboko okoretera utware symptoms like flu yani muna likuba uko iguna ne sot na kingo igune sotro na kingo twara likuba lio kalio bwango na kingo igunu mubero na immunity anereze because a virus yeye ikoirani obonyamasi bwao inse yes bia mono sana daktari chinsa chitrajereje chikomnyaka but chiritora manage go kwanira na chito go kwanira asengencho there's always another time ndo wana chance to kora at the same time wanega tuwale kora leta chiri abantu mumanyenga kuna hari ya atari asengencho pre amini post valentine tutapatana na hizi angembacho barenya gitari na kibono na iguga asengencho twanyorere chi infection kolende chimanyu mapema na bachigotangika mwanchu muligereria daktari na romboli riboli gaiga likongwake kolende na bukuliraneria nkolirora tole osenkoli igutole bantongo kwana bare mkonyorore ngam asabanchani wanchani either your wife, your spouse, or say your boyfriend. There are some people who lick the private parts. Is it healthy? Or say, is it recommendable? Onyo montorwal te gonorrhea. Tota, for example, no moswat. Then the boyfriend, the husband is licking the private parts. No mosajanawa te gonorrhea, or say syphilis. Then the woman is licking the private parts. Go say, omonto nambokeli went through leaking and all such like. This one is nearly here, son. Ama infection in Johnson na kwanire kurugoro ne chinde chirego chinse time ndo se ninje koli chinsa wata chikumnyoka sana ekero okolik the private part yo muntu ori infected usobwate infection among them which na kwanira kurugoro that fluid kwajeretire munu yabeira so rahisi omocha nendo umiro yonde nere mu oliki kwa moiro redikere bwangu sana so through mouth as long as you get into contact ne fluid yani njire nena o fluid ye kwa rusinse ose amakamasi aya ose macha aya chemi yo muntu kwa rusia astinse mo cha chansoni abego tambokera wocha muntu especially ase amangana atwate abana infection yichose itachi bacteria or virus chiro chigotambukira through fluid
inga buno bono liko bali gutambukira through air ngo sense go gali so embe ona ebwe yani ya soil lakini most of the virus na bacteria ikitokorokana sexually transmitted na bujikoba transmitted through fluid iko muno kulikyo gukora asubwanje ni bwa muno kwa mwa gukora manyana na bogo transmit kurugaria gochiga iko umuchano noro yo utariko transmitted sexually lakini utariko transmitted through third fluid leaking lakini nende ngoye nani ororoki na nyori chisa na mongo ikora lakini most of them major akoba transmitted through leaking through intercourse na through mouth oral nari nate abana ekero gokorana oral sex na bokonyora watambukiraniri umuchando yo okorokuna sexually transmitted infections. Do you onye na kubwatire onye nje na bwate that gonorrhea or any infection but huyu nime leak kutumia mdomo na nimemeza whichever way unora amwe nje nintu wale mon. You see ekarongo kwana igoria oral sex iba roni leaking una tu mugome no montoro meme kwa mwaiga saliva saliva is not necessarily omese emanye kwa ndanda ebi saliva ekoba observed so igomno kuliki chinsemo chia chansoni kwa mungusa the fluid yaye kurwansali kwa buguli chi bacteria chiriko chi virus chiriko runzali asu chinsemo chia chansoni chiacha mundu ayengwa bwate kwa bire infected. All right, I think mwanchu murigereria umejibiwa it's very possible utwara infection either through leaking. Is it recommendable daktari kiafya omonto you leak private parts? You see kiafya ni bwate amanganaye lakini when it comes to obwanchani kiro muntu na bwate a formula yaye iho ekero kombol na kiafya ne recommended Israel mbol na kiafya ne recommended ko muntu ya ko muntu kisi yomuntu lakini aho tena ntubwate sexual intercourse and ntubwate oral sex. Okay. So nayo ayo monyene nubwate passion yawe ikiogokora. Yes. But again remember this muno monyagitari gona gotebina either way you can get infected. Okay. So it's your choice. All right, umenijibu. Asante. Umanchu murigereria I believe nganogenda tukubwati umurubulyo na konyora maarifa utayanyora ande Tenacious Herbal Center wetero munyagitari Tenacious Herbal wetero munyagitari to Dr.Joel Omayio ande tayo nandora nyora bosemye bunga buno boiga andonsi kabisa imeyora ngorwa Gusii na Kenya ngima igwana mwanchu murigereria somurubulyo bwenze kikera litikulia Jumaine ntobe tukumera nera usitwaberu tukumera nera for the last 1 year no no mwako kabere to chagete bunegeta seni kya Ndizi TV nemerobulyo ntete tunyebeke ebe merobulyo etaligo pishara na morobulyo nde bwense ko Rwanda onse asorongo rwa Gusii igobono ninyegene tenga no ngane tokonyoro bosemya bwebirango byigoro na ndo gwetara che SMS ndo chegega studio watu wamekubali ngeke maene weikatote biwe asenge njo chinsoni asinarororo tukuna kubisanga chinsoni abantu bakoumia wae libago tugonete kumanya obo maene asante asibiranga libino mugenda tukutuma abana mo congratulate daktari asoko bawo basema bwibirengo byigoro utanyora ndonse no nyanta to minuta wote bintu binebiga asenge njo chinsoni iga ntutati tutware egesaku gesaligete kegundete asenge njo chinsoni ase bintu byale gocha gutangika igo tuanchira selitukulia rero tokwa no bumaene ainde bokonye aba Gusii Bwaito nondo bwensi lyo tagarata na atayuke Gusieke nanyora gantu bata mashabiki nto bwata abantu Bwaito korwa achinsemo cha aduo Nyanza matega nto bwata abantu korwa Rift Valley nechinsemo chinde mpaka Coast mbaro bagende tukutubwatya tunashukuru sana. Waziri Mkuu korwa Doha Qatar agotaba good morning and happy Valentine's Day mbiamono sana. Kamakli Cyprian agoteba nanga ntukule korochinsemo Chamiranga agoteba watching live asante sana. Naregeiga okorkwa Leonida Bochere otabira daktari mbiyamana sokora na liboli ya Chandre for a long time about people leaking private parts. Iyo ni tabia mbaya sana watu waishi
maisha mazuri kiafya. Biamana sana Matilda Orangi kuro chinsema cha South Mugirango Karungu agote bande tunde kwani daktari ande biamana sobo semyo birengo bigoro kuro Ndizi TV seseni wa. Asante na regaiga agote banga good morning Sarah na daktari. Tunashukuru sana kwa maelezo mazuri na tunawatakia afueni Sarah na Bwaito ndani ya studio. Ekero mogendete kona gototebia mangana maya oyagotakira anabwatetia karana kiyo mtu Bwaito aliweza kulemewa homa kali no wale nsemo galia no waligiriti umurobuli. Asante sana kwa niaba yake. Geoffrey Onyancha goteva daktari is my favorite. Hata mimi ni daktari katika hospitali ya Nduru. Tuko pamoja, chochote daktari anasema ni kweli na ni ukweli mtupu. Abantu bamenye bya kiafya. Uyo daktari Geoffrey Onyancha kura chinsema cha South Mugirango anasema hiyo ni ukweli na anaambatana na wewe. Biamana sana mwanchu muri gende utume jumbe yao. Oya jinsi chitu chairi ndo chenga daktari asobwango echinde wiga tochito chitige tochito chigenderere naende karo tubwate chingaki. Wona sibono iga ntaitote bi mwanchu muri Tenacious Herbal Center tuko wapi? Services chitu nchire chiechi na kimontawe ikororo alafu lende tukolrenga how do we prevent such infections ayande tuara ya tumire ko lende nastenga chingaki nebiro. Tomorrow is another day. Daktari no ara every Tuesday. Alitoa tu mabake musani ulio tuate watu wao kubwate napes. Yes. Na tomorrow is another day. Na tumaine gocha niliende gocha moino. Ndubu atibu wabondu bonsi boko basomi. Tutaongea, tutawaambia ukweli, tutawafunza yenye haiwezi patikana kanisani na yenye haiwezi patikana nyumbani. Asukura yenyole nyagitari. Na ikatotara Omayio-Tenacious no yenyole Ndizi TV. Asomorovelio uchumaine maambia. Obochenu. Aikarongo chikokorera. Timanye tinse irenga titaika irenga naegwa. Chideka tutigarati isano na ibere chuka unless tolo si producer netamente chideka no isa tuige guseinye eyunante lakini echitobwate chire genuine chiro chatato ule echeito etobwate dakika 7. Dakika 7. Anta birenga nabara to no menta ko batuira niliboli geteknera ko nyarimo chande to. Okay. Ebintu mbere nataka gukwanira injembi kwanira sobwagare tumanye ko kora ritu ko manye ko batina kitogo kora manganande. Omuchando mutangani na ndate tukusikira isiko no muchando kuruko na hepatitis. Yes. Abange karabate kuno bwata hepatitis. Ebago tend to assume assumption ni twatete kulitangani no muchando bwirini igonjire ndina aitananyu nalietendagire mbio sikiangu na kiangu. So hepatitis is a sexually transmitted disease. APC is a viral. So umuchando yo hepatitis no muchando also o affect rini. Lakini uroche umuchando yo nabo kwanya kurwa sex lakini uchiro affect rini. So no muchando o affect the whole body. No muchando kurwana na immunity yao. No muchando kogera rini ria olive weak. No muchando kogera ochake konyora maisa chake ro chinchi averi yero. No muchando kogera onyori sangulia oli ha chinchi. No muchando goita. So ekero monta kuguna hepatitis pass rini ria na ria ku. Naigo sina rusit. Ama swali aya mangetika kwebol. Abora nyore kwa nyore virusi ebya hepatitis korwa seri tukulia rero. Igo avoid komaite na hepatitis no muchando mubisa. No muchando ndatagitu kwanda guchime mono ore sister ya herpes. Na no muchando mono okogera abantu buno bono litukuri igoro muburie karabari konya kwae guchikondo mugweta because abantu baetu anosi asokonyo ligadire sino mwana sino moibori osingo morekomo because ekentaliento obwenete kobisa omuchando abantu abange bagwa associate na sex no muchando HIV and AIDS. Abantu mbali tukulia rero bago change status yabo kuru negative which positive asingincho yestare yeri tukoyare rero lioka igo omuchando oyo nande noro abantu abange obareterete stigma so noro nomate is an STI or is an STD is a sexually transmitted disease so omuchando oyo noro abantu abange ekero obori mu abantu abange karo batetu gukora unprotected sex agote bitane topime status HIV asingincho bawasiumuna nero yoka infection oranyore through sex amanye kweba infection ikindi cyose nagotebi infection ikindi cyacha patagene ekero bwati infection ikindi cyose indaisi sana aye kutambukirwa umuchando o HIV
and AIDS. Na AIDS yego chacha maiga. So no muchando o HIV. Igo HIV is a virus. Ego so wetera se okomera na kemobere. Ego so wetera se gochenjania manyinga. Ego so ni bintu binde bingi. Toje toyukwana yoka kivyano kikando. Lakini asinjo na mente chitaika chine jinatena omuchando bwiri tukolia rero okorokuna itukolia rero buri obwanjani. Murinde sana mubasa konyora imechandeye eito change status chao kuru negative which positive onye chire warendera matuka yonzi kali negative ingira rero yuko takereteri ko ire positive omanye gochaka gutumia mariogo mna bona rabande batabana usikuwe na wasiwasi ukipata unakunywa ARV unakula vizuri unaishi HIV siku hizi haiui pata geni hiyo ino kwenye kweo moya tu lakini stigma goike gosumbwe egento ke association stigma nera era associated na HIV ekogera abantu abange bakusana bakugwango sana igo tokagana muna riwaso mabantu bagote abago bwe moya karaba positive na riora amanye the stigma behind being positive because yawe ko manyino buguma bwawe ka bachenje igo omochando o HIV no mochando o stigma thais kwanyora kwa manyire ko bobe ko bwamuna kwaringe because most people karaba very positive bano bagote na bona nje ngora arasiarirani so kwanya kwa ineffective abande baringe innocent asinginjo ya ignorance yao asinginjo ya carelessness yao asinginjo ya stigma yao asinginjo yoborobwao igo litukulia rero toteme gwetanga nayo ne kwetu igorokanga enda rero bono rero na boko ende mati chikono muchia basikasi njirio kwa gufuri lakini cyo kugora chirochi njira sekemest igo twetange asogotumia asogokora bali bawo chikokora ubwanjani bwa rero bakore protected sex egere ntocha gwe ko ba affected na ko infect abande bali innocent asinyumba chao. Bia mwana sana daktari asuwe kebeka wazi bayana gine gege Swahili kia abantu bakibwatire bwikirano igotokurwa mafundisho ara akonye binte binge gochimotugaiga sana leo ni Valentine's Day oneli kutwateba you submit to your loved one okoteba ngaya tikatochitumira ni Valentine's Day so I show you how I love you very much and all those ebine bintu bire normal of which nande rebija kulende bintu mbirororo tuletange ntonyora makongu na yaiga daktari ukwanire about sexually transmitted infections twanyorenga what causes STDIs it is through bacterial infections na virus bine yata ibire ya HIV and AIDS ekarato chakanya chinga kintu chitoye kwanire asobo mego bano tiga twetange ntonyora gonorrhea within minutes litukulia rero ntonyora syphilis ntonyora herpes ntonyora chlamydia chlamydia nechi infection nechi nyinge nchirororo chito tanyara ko batokonyora chinga kito chikwanira senjere ubekirano but that is another topic for another day wana kerato kwanira infections asenjere ubekirano ere twaye kwanira it was a by the way asenjo ntwali gosuka korwa sekerenga keokorekana se litukolia rero endrende mwerende omanchu muligerie gentega sinini nke gosarali obogima today omuntu nabara change status na daktari ateba from negative to positive asenjo yoko sherekea don't do that irende ekiagera afya ne ya maana kigima daktari engana yao yomwelio the parting shot endo totebi goro ya Tenacious ngaitogo chambaka naro soire bono iga na endo mwanchumulia egapindi ekiga rero maragoba na bokira irolerwe ase TV yawo gosenko irororokere ase TV yawo asibali mutaikera muna tuachagete manyore information elimo gwenete konyora. Valentine ni siku ya wapenda nao na yeyote unayependa muappreciate kwa leo muappreciate na maua muappreciate na zawadi ya chakula muappreciate na nguo muappreciate na gari kama unaweza muappreciate na simu kisa word nechi nyinge orae omuntu bwanjete asiri tukolia rero lakini rende namanya kubeka underline word tubasa ku appreciate omuntu bwanjete noborwaire ne infection asiri tukolia rero koranje ojori bosibwoino igakuru ku daktari Joel Omayio korwenya gitari ya Tenacious Support Center egotoko mochibo songo igari kinse mochia chogo gokurukuru daraja moja gogweta prison sinjire jibere chumirane osikebosi yake para mate team cells para rogoro nabokora litari nene rikire Tenacious Support Center Limited inenya gitari ne company because inko sosi tora marioko kinse mwenye chiense ngopima tole bipimo biri otanyare kubinyora ndonsi nenya gitari yekerero
ego kwa mariogo kulingana n'umuchando tukurie kosi y'umuchando twako mariogo kulingana munalire lakini narwe promise unali ngingo chikokora program ngo bande offer bari bayigite konyora umuchando OSTD ose UTI kurumaega kura nyarikane onyorire tukuria rero abantu batano abango koirio bafuri bari banyote kurumaega lakini ayuri guchikonyora rero asinginjo nago somi you know now ayibona timbo atirigireti gochibosio gochwakana lakini onde bwenje nyote kurumaega asinginjo tamanyite out of ignorance out of innocence aye nyoka rero 5 people the first 5 people mtapewa dawa free of charge ine obayana inamba esimu 0726 92 4545 irore inamba esimu ine noti sana ibere isana kianda ibere inye isano aigo tetu gwaka uchiari reception abo gwaka noti ibere isato isano ibere yani 0202 0202 37 enoti ibere marakane wiki isato isano ibere na ndira kubwa mwana kumnyoko mutandao Facebook no tole wande Google map no tole muswati ukwaniri ugirige muniri asara riko barita muliete ago tebina turn left right alika Tenacious Apostle Tenacious Center Kisii Tenacious Center Limited Kisii naboko nyaru muswati yo korokera libuya ali ase gusto ago ikiga ali mwino ososo ase website yetu www.tenaciousapple.co.ke iko sina woso aso mutandao Facebook ulike Tenacious Center Limited ososo YouTube yetu no subscribe ulike Tenacious Center Limited ulikiri yenge aso mtandao o YouTube yes mbia mwana sana Joshua utakubali musubati yo kwanili iliyo gibunili anakero liko bilitandieti na kiakuruku Joshua utara kubeka amaswali abere ngoja komatie gukiye gocha kremedia na kiriko rukweka Gusii no musubati iliyo kwanili ugirigiye ogoteya bandasi Tenacious yigotoka kurugugu na kiakuruku nje mutebi wikiye gocha maswali ayabe ayabeki mbia mwana sana daktari thank you so much asogota oversemia wibere kubigoro na inche na somiri aye numurigereria wish you our happy and lovely Valentine. Asante na Bwaito no alensaabo na to muganire happy Valentine's Day elio yilianga pi yageranga tiga asuke kando Bwaito makoli nkomanyigwa no musubati oito producer ito anene mona mangana maya korokwa Abigail Yanchama agotebanga happy Valentine's Day ya bene korwa sali abanchi tarandebi lakini rende timanyeti ngongoro na tulimaega ye tent asante sana mwanju muligereria twabeire na inwe ti message nechi nyinge ndochenga Phyllis Yukabet no legali asante William Nyaende Mbiamono Wycliffe Ogemba asante Okenye Dismas asante Honorable Nyabaro Fred Mbiamono Frederick Mititi asante Bachelor Boye Sanitizer Mbiamono Irene Mirieri asante Nicholas Ogega asante Douglas Obure mamake King Ryan na bali mwenzi mwatumire ujumbe kwana kyanga mwabate tyomurubulia senchera ya bene producer kontainga gendera gutuma asumurubuli olibwe ko bwere bitoki daktari ntora akora genda se mpesa ya ulipa na mpesa pay bill genda gali ase business number veka 8 maragatatu enoti kianda enoti amount name ya machuka account name lika Ndizi njina monta achenchiruli tukoliale bono igakolende nguchiegule chinsa chiko bwate litukoligoro na lero kidogo edro ya itotera akole kabunya kolende nguchiole ko chinyora senchera yo bwikiranu otebwe nga echi ne chumurobelio bwensake igobono gendera gutuma asenchera ya bene emia ya machuka iga mia ya meta gwikino enya koe lakini nabokunye chenchia onyore shilingi chiribu ikomi kera lituko na endo chikonyora shilingi chiribu chimeibere kere wiki gabana tobese gotikomeka noro chigabo asset via automated se producer yabe kagabo tobaisa gotiwa magega chinsa chitu chiachire ebiro bitu biachire account name nare yondizi noro chigabo asset vyao nigo twarenge ne mto Bwaito no makoli twachakabya twachakabuye twikaga bere likubalia motebinga pana akabanwa ko akashikwa ko amoteya ya baba ensake ya minto kando kidogo egere togendere igo twagendera mpaka daktari kase studio twakwanira mangana mange amaya ntalebo mwanchu muligere litukolia lero ya Valentine's Day bunge ye county ya Kisii Assembly mbagendere tena masabo abene breakfast prayers
kwene kiangana barabo basherekere rituko rya Valentine's Day egere basabire na barabu embura na into tusabire embura usembura netwe egere nsi ya Kenya tumenye no murembe marobuli no gendere tuchaka chinsa ibere chideke 30 of course okuragwa amono mu governor bwe county ya Kisii Paul Simba Arati mulikiti wa mangana maya captain 001 ndamo Steven no abegete kambi asenchera yobekiranu atoronyorero roboti uruch kuronyora senchera yobekiranu asamangana amaya echinsa chikobwatia. Happy Valentine's Day ntobanchete negeta seni kya Ndizi TV buna omorobili bwensa kyanchina yo minto Bwaito makoli no yo minto Joshua Auta na ere producer yo morobili ekatinga kichinde na endega kitimbwatia mange tikatochi tumera ne Nyasaye karanje nje nigonkoro kwa Sara Nyarange on Twitter.